Gerak. Di tempat. Gerak. Istirahat, di tempat. Gerak. Berikutnya ruang karya. Ini ruang karya. Ruang karya berikutnya. Setelah ini nih. Ada apa? Ada apa? Mungkin kalau di Papua apa ya? Datang lagi. Gerak, di tempat. Gerak. Senjata. Gerak. Hormat senjata. Gerak. Tegak senjata. Gerak. Tegak senjata. Gerak. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Tegak. Senjata.